I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out again. My future needed clarity, so I could see how you react, how you react to me. So much differently, I am different. Every time that I look back, I see my fortune. Would you react to me? We are reacting so much differently. Doubted all that I could do, knowing what I need to do. All I can say, the word is thank you. I think is what you need to push away from the shore, amongst the waves, exactly where I wanna be. I am where I wanna be. Remember the start, when my future needed clarity. Yes, I needed clarity, so I could see how you'd react, how you'd react to me. So much differently, 'cause I am different to you. Every time that I look back, I see my fortune. Would you react to me? We are reacting so much differently. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estava ali lavando o meu cabelo. Eu estou tentando cuidar um pouco mais desse cabelo, gente, que eu estou muito desleixada com ele. Estava ali lavando, não hidratei hoje, mas passei um finalizador, um tônico, então já ajuda, né? Começando a gravar um novo vídeo aqui pra vocês. Vou gravar a rotina novamente aqui dentro de casa. Hoje é segunda-feira, eu não trabalho fora. Então, é rotina por aqui mesmo, não pretendo sair. A Emily estava querendo ir ao centro, mas eu acho que não vamos, porque ela foi lavar o cabelo agora também e ela demora bastante, né? Porque o cabelo dela dá um pouquinho mais de trabalho para poder cuidar. Aí, qualquer coisa, se a gente for lá no centro, eu gravo um pouquinho lá para vocês também. E eu espero que vocês gostem do vídeo, espero que vocês gostem de acompanhar mais uma rotina, mais um pouquinho aqui do meu dia, do nosso dia, né? Do meu, aliás, porque eu não mostro muito o marido e nem a Emily aqui, porque eles não gostam de aparecer. Mas é isso, minha gente. Se vocês gostarem, não esqueça de deixar o like agora no início do vídeo, porque isso ajuda muito no crescimento do canal. Comenta também, né, no final do vídeo o que você achou. Se inscreva se você ainda não foi inscrito e não esqueça também de ativar o sininho de notificação para você ser avisado assim que eu publicar um vídeo novo aqui no canal. Então é isso, minha gente, bora lá. Eu estou mais arrumadinha hoje, mas estou dentro de casa mesmo. Tem dia que dá vontade, né, da gente levantar, tomar um banho, se arrumar. Agora tem dia que dá vontade de ficar de pijama o dia todo. Mas é isso, bora lá para mais um dia. Vou limpar o nosso micro-ondas e a Ayer Fryer ali agora, que tem uns dias que eu não limpo. Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. Shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no.
I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Unknown Brain, Marvin Devine, and we back. Can't nobody tell me nothing. Made it through the rain, I turned nothing into something. No more dealing with their assumptions, cause I do what I gotta do and I know, can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Maybe if they took some time to pick my mind, they see that I'm cooler than lemons and iced tea. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking as if they know me, but I guess I gotta face it. I'm so tired of being faceless. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Limpei aqui o micro-ondas, esse balcão, a Ayer Fryer, apesar que as peças estão ali ainda para lavar o cesto e as duas grades e o coletor, né, de gordura. Aí tem uma louça aqui para guardar também, tem uma loucinha ali para lavar, mas eu não vou fazer isso agora. Eu passei um paninho ali no fogão, mas eu não dei uma caprichada, sabe? Porque eu gosto de fazer isso, acho que eu já falei isso com vocês, eu gosto de dar uma organizada na casa no final da tarde, começo da noite. Ou então no final da noite, porque assim, no dia seguinte, a casa fica praticamente o dia todo organizada e limpa. Então, eu vou deixar para fazer isso aqui mais tarde, limpar aqui o chão também, porque agora eu vou ali no quarto varrer lá, a minha cama está bagunçada. Hoje é dia de troca de roupa de cama, eu tirei o lençol, mas ainda não arrumei, vou deixar para fazer isso mais tarde. Aí eu vou passar uma vassoura e um paninho aqui no chão. Aí eu vou fazer só algumas coisinhas e mais no final do dia eu finalizo. Aqui na sala também tem uma roupinha para guardar. Preciso dar uma geral no banheiro também hoje. Depois que a Emily lavar o cabelo eu vou fazer isso, mas eu não sei se eu vou conseguir gravar para vocês, como eu já falei também, né? Eu sempre repito, gente, porque às vezes pode ter uma pessoa nova assistindo e fica sem entender o porquê. Às vezes não assistiu os outros vídeos, né? Então fica sem entender o porquê. Eu quase não mostro muito lavando o banheiro, higienizando o banheiro, porque ele é muito pequeno, então às vezes fica meio sem jeito, sabe? Aí eu prefiro nem gravar. Uma vez ou outra eu tento eu dou um jeitinho aqui e até gravo. Mas não é sempre, não. Tirar essa bolsa que estava aqui na sala também, olha só. A cama está bagunçada porque vou deixar para trocar, colocar roupa limpa mais tarde. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing
if I play dead? Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh, I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out. Cozinha aqui já está quase ok. Emily lavou a louça. Isso aqui, ó, é um peito de frango que eu tirei do congelador para poder fazer amanhã. E agora também eu vou catar um feijão para já deixar de molho. Eu sempre cato no dia anterior, né? Para deixar bastante tempo de molho, porque ajuda bastante, tanto no cozimento e para tirar o fitato. Neutralizar, né, o fitato, que é um ácido que causa gases, sabe? Então, é muito bom deixar de molho. Aí, eu vou catar aqui agora, e depois que eu catar o feijão, eu limpo aqui o chão. Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated, what is wrong, what is my problem, what can I get out of this world that I created, fighting the storms in my head, don't know where I have been, I'm alone, no one to turn to, no one understands, shit's too complicated, away, and I feel like I am someone else, away, and I feel like I don't know myself, no. E já está tudo ok por aqui, passando somente para finalizar. Coloquei o feijão ali no canto, de molho com um pouquinho de vinagre. Já passei um paninho aqui no chão, não lavei, só passei um pano mesmo. E eu estou passando aqui para finalizar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um pouquinho do meu dia. E é isso, meus amores. Um beijo para vocês, Deus abençoe a cada um e até o próximo vídeo.